Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi ja'alal hamda samanan lina'maihi wa ma'adhan min balaihi wa wasilan ila jinanihi wa sababan li ziyadati ihsanihi. Wassalatu wassalamu ala rasulihi nabi rahmah wa imamil a'immah wa sirajil ummah wa ala alihi wa ashabi alladzina taba'u sunanahu wa adabah la hawla wa la quwwata illa billah amma ba'dah. Hadratal kurama wal fudola, dumateng para kiai, para ustadz ingkang kawula mulyakan. Mudah-mudahan senantiasa dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin Allahumma. Sahibul hajat, Bapak Kahfisa keluarga ingkang kawula hormati, sedaya tamu undangan walimah praknikah ingkang kawula hormati lan ingkang kawula tresnani. Alhamdulillah, malam hari ini kawula lan panjenengan dipun kersakaken sekaligus dipun takdiraken Allah Subhanahu wa taala saged mujalasah bersilaturahim sareng-sareng hormat dumateng undanganipun Bapak Kahfisa keluarga. Mudah-mudahan hajatipun Bapak Kahfisa keluarga dipun beri kemudahan, kesuksesan oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin Allahumma. Salawat salam semoga senantiasa terlimpahkan, tersanjungkan kepada junjungan kita Nabi Agung, Nabi besar, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan berkahipun pulau mau sholawat Nabi, khususnya wonten malam Jumat dan dina Jumat. Karena menawi kita bicara tentang sunnah Rasul sing sak benere niki. Karena pemahaman-pemahaman yang muncul, pemahaman-pemahaman yang beredar di masyarakat ketika kita mengucapkan sunnah Rasul niki identik seakan-akan wong lanang karo wong wadon hubungan suami istri. Niki perlu diluruskan para bapak para ibu. Karena justru menawi wonten kitab Adzkarun Nawawi bahwa keistimewaan dinten Jumat sehingga muncul istilah hari Jumat itu Sayyidul Ayyam. Napa Sayyidul Ayyam? Sayyid ini kalau kita artikan pemimpin. Ayyam itu hari. Kalau kita terjemahkan artinya dinten yang paling mulia dibandingkan dengan yang lain, ini adalah hari Jumat. Tentu itu ada argumentasinya. Salah satu di antara argumentasi alasan kenapa hari Jumat merupakan hari yang termulia dibandingkan hari yang lain, karena satu, ibadah sing dilakoni ning dina Jumat Pak, apapun ini ternyata dilipat gandakan 10 kali lipat dibandingkan ning dina liyane. Panjenengan sedekah ning dina liyane nggih angsal pahala. Maca Quran ning dina liyane nggih angsal pahala, tetapi ketika panjenengan sedekah maca Quran ning dinten Jumat, kemuliaannya itu akan ditambah sehingga dilipat gandakan. Ini karena keistimewaane dina Jumat. Sampai-sampai wonten keterangan kaya kiye, Pak. Umpama ana wong nilar dunya ning dina Jumat. Ini merupakan anugerah. Keistimewaan dina Jumat itu yang menjadikan begitu umpama wong niku mlebu ning alam barzah, minimal wong niku akan dikurangi ataupun disuda azab kuburnya. Dalam satu keterangan kan kayak kiye. Bahasanya sebenarnya bukan dikurangi Pak, dihilangkan azab kuburnya.
Kados wonten setiap wong maca suratul Tabarok Al-Mulk setiap dalu. Maka wonten keterangan yang mengatakan barang siapa yang setiap malam itu membaca suratul Mulk Tabarok, maka wong niku begitu mlebet wonten alam barzah akan dihilangkan siksa kubur. Niki persis keterangannya dengan orang yang meninggal dunia pada waktu hari atau malam Jumat. Tapi ternyata keterangan niku perlu ditakwil bahasanya, perlu dijelaskan dan dirinci dan kemudian ditafsiri yang secara mendetil. Ternyata yang dimaksudkan dihilangkan siksa kubur niki mboten seluruhe, tetapi dipun kurangi siksa kubur karena menurut keterangan hanya 3 kelompok besar yang tidak pernah mengalami dan tidak pernah menjumpai yang namanya siksa kubur. Sing pertama itu minal anbiya wal mursalin, golongan para nabi, golongan para utusan iku wis genah nggih Pak nggih. Wong kenabian ataupun wong sing didadekna rasul itu jelas wong pilihan. Gitu mboten? Karena otomatis wong pilihan anane kemudian agamane Gusti Allah mulai sadurunge Kanjeng Nabi Muhammad, atau dalam hal ini kita kenal dengan istilah agama samawi. Karena agama kan wonten kali Pak. Agama samawi artinya turun dari langit, yang kedua agama wasani. Wasani niku agama sing menyembah maring berhala. Wasani itu berarti berhala. Gitu mboten? Nggih kados panjenengan tingali lah Indonesia ataupun Nusantara sebelum adanya agama Islam niki kan wonten agama besar, yang pertama Hindu, yang kedua Buddha. Niki semuanya itu adalah bukan agama samawi tetapi agama wasani. Gitu mboten? Lah identik agama wasani itu karena apa? Diambilkan dari menyembah mereka itu kepada wasan. Wasan itu ini yang menjadikan Rasulullah niki mboten kersa Pak, ketika ummah ataupun panggonan sing panjenengan tempati itu entah bentuknya kecil ataupun bentuknya gede terdapat berhala, atau bahasa sekarang itu patung lah, sekalipun bukan untuk menyembah. Sehingga Rasulullah pernah menyampaikan la tadkhulu al malaikah baitan fihi suratun walakalbun. Malaikat rahmat, malaikat yang nanti menyampaikan dungane kula lan panjenengan, malaikat yang nanti menyebar rizki dumateng menungsa, boten kersa mlebu wonten griya Pak. Rumah yang seperti apa malaikat rahmat itu boten purun? Sing pertama fihi suratun, sing kono ana gambar. Menurut penafsiran ulama ahli hadis Pak, karena wong hadis niki boten saged ditafsiri sakepenake dhewek atau sakepenake mudele bahasa wong Jawa. Gitu mboten. Makanya wong mbeke ngerti terjemah hadis be pan kaya ya ngerning YouTube seakan-akan kemudian modelnya pan kaya ulama gede. Sehingga menafsiri wong salat be kemudian syaratnya wudu ke rukunana loro nggih. Ini kan Ustadz YouTube kan kayak gua nggih. Ternyata fihi suratun itu bukan hanya sekedar gambar Pak. Yang dimasukkan gambar itu gambar yang berbentuk gambar 3 dimensi ataupun patung. Kalau gambar itu mayoritas ulama itu tidak mempersoalkan. Dan andekan misalnya ngapunten, misalnya panjenengan pernah mendengar seorang ulama atau ustadz pokoknya gambar pun ora oleh. Ya gambar ora oleh mbokan wong kowe gawa dompet Pak, terus dibuka dompetnya anak gambar Soekarno nek cuput bae. Nah kowe kan gambar, jadi ora oleh gawa gambar. KTP duit kan semuanya ada gambarnya. Oleh karena itu ulama sepakat yang dimaksudkan surah itu adalah patung, gambar yang berbentuk. Ini ternyata salah satu mani'ud istijabati doa. Apa? Yang mencegah dongane panjenengan dikabul dening Gusti Allah itu kadangkala ada sesuatu yang kita tidak pernah berpikir. Di dalam rumah ada souvenir, entah itu bentuknya binatang, entah itu bentuknya daripada misalnya manusia. Niki ternyata malaikat rahmat tidak akan pernah masuk
Ummah sing modele kaya kowe, Pak. Padahal malaikat rahmah panjenengan donga awan bengi esuk sore, ya Allah muga-muga dipari gampang gangsal rezekine. Ngapunten nggih. Saya yakin dongane kula lan panjenengan kuwi pada wis pokoke. Mungkin kembare kuru kowe njaluk dipari gampang gangsal wis dilakoni, kemudian lakoni salat duha, dilakoni kemudian anak misalnya maca suratul Waqiah. Karena ada keterangan wong sing setiap dalu maca suratul Waqiah lam tusibhu faqatun. Apa lam tusibhu faqatun? Orang bakal mengalami yang namanya kefakiran. Gitu mboten? Padahal sing selama ini kula lan panjenengan rasakna kaya wong biasa-biasa bae, gitu mboten? Kayongane mungkin nggih ora muni tambah akeh hartane tapi akeh utange. Gitu mboten? Sudah kemudian sholat duha. Tapi faktanya pengrasane niki pengrasane. Dani ngawan bengi esuk soleh jaluk kali Gusti Allah nyuwun supaya dipari gampang gangsa rezekine, kayong ora tambah kemudian akeh duwite malah tambah akeh utange. Lah niki aja panjenengan suudzon ataupun punya dugaan yang boten sae kali Gusti Allah, barangkali banyak hal yang menjadikan doa kita terhalang. Salah satunya jebule panjenengan donga ning omahe itu ana pirang-pirang souvenir sing bentuknya saking hayawan, sing bentuknya saking manusia, tanpa sadar ini yang menjadikan kita terhalang daripada terkabulnya doa. Kenapa? Karena sing menyampaikan dongane menungsa maring Gusti Allah niku malaikat rahmat, Pak. Malaikat rahmat. Paham napa mboten, Pak? Niki. Lah, kembali pada tema. Yang kedua, yang tidak pernah akan mengalami siksa kubur. Oke. Kalau yang pertama itu minal anbiya wal mursal, yang kedua itu adalah wong mati syahid, Pak. Tentu yang dimaksudkan di sini dalam konteks mati syahid yang dunia akhirat. Karena apa? Kalau kita lihat definisi dan penjelasan mati syahid itu pirang-pirang. Contoh, mungkin yang paling gampang ya, ada mati syahid dunia akhirat, ada mati syahid akhirat, ada mati syahid dunia. Apa mati syahid dunia? Uang sing kelihatan memang katone bela Islam, bahkan mungkin disanjung di alam dari pahlawan Islam, tapi ternyata besoknya orang nasib ini surga tapi neraka. Apa anak sih pokoknya? Anak, Pak. Dulu pada waktu zaman Rasulullah SAW ada seorang sahabat yang terbunuh pada waktu perang Khaybar. Nah, takon orang takon perang Khaybar, perang sing kaya ngapa sing penting diro kena perang Khaybar. Niki terjadi pada waktu zaman Kanjeng. Pada saat itu wong niku viral, Pak, kalau bahasa wong saiki. Ning dinggon mesti dipujak disanjung, fulanun syahidun, fulanun syahidun, fulanun syahidun. Mungkin kayak bahasa panjenengan, niku pahlawan Islam, pejuang Islam, nggih. Pokoke wong kabeh respect ataupun wong kabeh ngalem. Siapa sih coba bayangkan sing ora kepengin menjadi orang yang mati syahid? Orang yang mati syahid niki salah satu keistimewaane mboten angsal dipun adusi, bahkan angger awake gubrat getih, Pak. Gubrat getih itu berarti sekojur awak niki getih kabeh. Niki mboten angsal diadusi diilangna, kecuali ada najis yang lain. Kenapa? Getih yang nanti kemudian membasahi tubuhnya orang itu akan menjadi syahid, menjadi saksi kelak pada waktu di hari kiamat. Yang kedua, tidak boleh disolati. Kalau kulolan panjenengan itu malah butuh bahkan wajib mensolati jenazah, mohon maaf sekalipun wong kowe, Pak, ngapunten nggih. Sekalipun wong kowe sing disolati ora tahu katon salat. Atau mungkin salat katone waktu Idul Fitri karena ora kepenak karo mertua karo mantune. Nggih napa mboten? Misale kowe ta ya. Ora katon salat. Tetapi selama wong niki tidak termasuk atau dihukumi orang yang keluar dari Islam atau murtad, tetap secara hukum Islam. Sehingga pada waktu meninggal dunia ya tetap dipun solati. Pulau lan panjenengan wong biasa ketika meninggal dunia disolati, karena apa? Butuh daripada rahmat mahfiroi Gusti Allah. Makanya kula niku sering, Pak, niki mumpung kula bahas niki.
Pomarong pomak ya bahasa pomarong pomak wong tua ya Pak ya. Aja sokan nyolati jenazah ning omah. Alasannya apa? Lah omah saiki paling jogan ataupun ruang tamune sapira. Nggih. Paling go lebene karo wong pira, paling barisan pira. Padahal wonten keterangan kaya kiye Pak, kita memberikan penghargaan terakhir karo wong sing ninggal dunia. Ya. Ana hadis yang mengatakan barang siapa disolati nganti 40 wong atau syukur-syukur nganti 100 wong lah. Minimal dalam itu 40 orang. Ini dalam hadis itu sebutkan wajaba lahu asy-syafa'ah ayil mahfirah. Jenazah ataupun wong sing ninggal dunia sing nyolati kok nganti 40 bahkan nganti 100, wong niku termasuk wong yang berhak untuk mendapatkan pengampunan Gusti Allah. Lah saiki anggere nyolati ning omah ataupun kemudian di ruang tamu. Sapira akehe wonge, Pak. Makanya tulung panjenengan, kowe tambu randam larat lah nggih atau mbus pribe-pribe aja sok ana wis ning omah bae aja gampang nak melas. Kira mboten? Melas. Saat duwe sapira mushola atau masjid. Kenapa? Toli angger nyolati ning masjid mushola ta wong sing lagi ngobrol ning ngarep apa nggih. Sedulur monggo pada nyolati, sing mau ning ngobrol kan akhirnya isin no riko. Coba angger panjenengan misalnya nyolati ning ruang tamu. Lah sosok kok ana alasan ya. Kira mboten? Niki tulung jangan dibiasakan. Kira mboten? Melas. Karena wong biasa niku butuh mahfirah. Butuh pertolongan Gusti Allah. Beda dengan wong sing mati syahid. Kenapa wong sing mati syahid itu mboten angsal dipun sholati? Karena masyhudun fil jannah, dipun jamin mlebu swarga, Pak. Wong sing kelompok sebelah kan selalu mengkampanyekan wong mati syahid oleh 72 widadari kan ya Pak ya. Niki padahal mohon maaf ya Pak, ini ada pemahaman yang perlu kita luruskan. Nggih. Wong angsal widadari ngono ari wis ning swarga. Kehidupan sawise ning alam dunya kowe bukan akhirat, alam barzah, Pak. Alam barzah. Alam barzah itu ibarat kula niku lagi ning Jakarta ataupun lunga ning Aceh, kowe rest areane transit. Ning kono durung ana widadari. Kalau toh di situ ada kenikmatan, itu perumpamaan dari kenikmatan kubur yang diumpamakan. Kalau kita diajarkan doa Allahumma ja'alhu ya rodotan min riyadil jinan. Ya Allah, jadikanlah kuburan ini sebagaimana pertamanan dari pertamanan surga. Itu hanya intisalan, perumpamaan, bukan hakikat surga. Surga dan neraka itu mangke sawise dinten ki. Paham, Pak? Paham napa mboten? Sawise dinten kiamat. Dan ketika wong niku alam barzah menderita, ini sebagaimana digambarkan wala taj'alu qabrahu hufrah min hufratin niron. Ajak panjenengan dadosaken Gusti kuburane si fulana itu sebagaimana perumpamaan jurang atau lubang dari lubang neraka. Jadi hanya ada kemungkinan oleh nikmat kubur ataupun siksa kubur, tidak ada yang di sana kemudian sebagaimana digambarkan ketemu karo widadari mboten, Pak. Ini perlu diluruskan. Baru kalau panjenengan nanti di alam transit, alam barzah sudah selesai, berarti dunia sudah kiamat, kita akan memasuki fase yang namanya alam akhirat. Dan panjenengan ternyata pada saat waktu dihisab termasuk anggota ataupun golongan yang disebut dengan ashabul yamin. Siapa ashabul yamin? Man rajat hasanatu ala sayyiati fa huwa faizun binasil Quran. Wong sing ditimbang Pak amale kowe abot amal apike dibandingkan dengan amal alane. Kira-kira kula lan panjenengan gelpan gambar kaya kowe Pak, memper apa ora Pak? Coba. Ditimbang sing abot kowe amal apike. Panjang rumangsane satu hari satu malam 24 jam Pak nggih. Kira-kira nggo ndofspok karo maca Qur'ane akeh ndi kira-kira. Sajak ana maca Qur'an wis sakaya ngadoh nemen kaya. Iki jam pira Kang Asor? Jam 8:30. Yang suwe nemen ya pun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Hamdan syakirin, hamdan naimin,
hamdan ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanik. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammadin tibil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa shifaiha wa nul absari wa diyaiha wa ala alihi wa sahbihi wasallim. Allahumma inna nas'aluka an taftah lana bi kulli khair wa an tatafaddal alaina bi kulli khair wa an taj'alna min ahlil khair wa an tu'amilana mu'amalata li ahlil khair wa an tahfaduna fi adyanina wa anfusina wa ahlina wa ambalina wa kulli syai'in a'daitana. Allahumma jammilna bil afiyati wassalamah wa haqqiqna bit taqwa wal istiqomah wa a'idna min mujibatin nadamah. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabil ummi wa alihi washabihi wa baraka wasallam walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.